بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, pagilay pakikineg sa kanu nia a muhadara tanu sa kanu nia a gay. Sumpatan tanu bun su bitiala tanu kagina antu, makipantag sia sa kanu kapianan u nia ba ika-10 nia a paganay sa kanu ulan-ulan nu Zulhajji. Sa maya na nia tanu sa ikadua nia. Na ped a nalabit sa kanu manga mapia a galebek atawa ka pangulan sa kanu nia ba, na edtalu tanu i bitialan tanu sa malu maulad-ulad na sia sa kanu pedtalun antu kapagkurban. Kapagkurban. Na bunan tanu sa ya maitu na ya paganay na nia i kurban a nia, na nia ba i tig a basa Arab a nia, tig iyan a udhiya, udhiya. Entu ba i katawag lun sa basa Arab, na basa Arab bun i kurban anan, ugaid a nia ba i tidtu-tidtu katawag, kuan na udhiya atawa ka dhahiya. Ya pedtalun a nia kurban, nia ba i penggubasan tanu lun, na su pedsumbalin antu a binatang, sia katabuy intu sa kanu maya ba ulan-ulan, ugaid a sia sa kanu ika-10 ya maitu na su sia kanu buka. Sa endaw i kapasad edsambayang, na lu ba gemanat i kasumbali lun. Kasabutan tanu nia, upama na kurban a nia, na nia ba kurban a nia, na ya nin manga hikmat atawa ka manga wisdom su kapenggalebek lun, na ya pagan-paganay, na inisugu nu Allahu Ta'ala. Inisugu nu Allahu Ta'ala sa kanu Nabi tanu, maitu bun mambu sekitanu kagina upama ka pedsugun su Nabi Muhammad, Nabi tanu, sa kanu apia ngin a kasuguan, na pakalagid tanu, pakamung tanu a manga umat nin, babay mama, ya bu tabia na amaika natantu su entu a kasuguan sa special bu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikaisa ba entu a wisdom lun. Na ya nin mana, na nakasugu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i pedtalun ba nia a kurban, atawa ka nia ba kapedsumbali a nia sa kanu kurban, ya maitu na su binatang u saliu bu sa dikena kambing, sapi, upama ka aden unta, na unta ugaid a kagindasan sa lekitanu anan, na inikuyug u manga ulama i kalabaw, na kapakay bun a ipagkurban. Sa ya ba antu dalil sa kanu kinasugu nu Allahu Ta'ala lun, na sia sa kanu nadalem sa kanu Surat Al-Kawthar, mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika wanhar. Ya mana nia tig u Allahu Ta'ala, edsambayang ka sa kanu buka antu, salatul Eid, wanhar, entu pan ka sumbali ka sa kanu kurban. Na ikaisa intu a dalil nin sa inisugu sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inisugu sa lekitanu i mana nin. Na ped pan a kinadtalu nu Allahu Ta'ala, sia nadalem sa Surat Al-An'am, ya nin lumilu i ayatan a nia, na 162. Tig u Allahu Ta'ala, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Edtalu ka ya Muhammad, i sabenal-benal kanu sambayang ku endu su kapanumbali ku atawa ka kapedsumbali ku endu su uyag-uyag ku endu su kapapatay ku na lillahi rabbil alamin. Lu pakatumpa atawa ka lu pakatumpa sa kanu Allahu Ta'ala, atawa ka lillahi Ta'ala. Lutanan sa kanu Allahu Ta'ala i papedtumpan lun, atawa ka papedsangulan lun sa ya maitu na da shirk nin atawa ka da pakasimbul, endaw san a pakasimbul ka lillahi Ta'ala langun. A su Allahu Ta'ala na sekanin i pedtiakap sa kanu langun nu nakadalem sa dunia. A da pakasakutu sa lekanin sa kanu kapedsimba lun. Taman kanu maana na nia katapusan na ayat a nia. Ikadua a wisdom lun sa kanu kinasugu antu sa lekitanu, a maitu basa na naabit tanu antu a manga dalil. Na pedtademan i nia, pedtademan su sunat a pinggalebek u apu tanu a Nabi Ibrahim sa kanu kinasumbali nin kanu wata nin a si Ismail. Kagina nia ba na sunat ba i nia ba nu apu tanu, su Nabi Ibrahim, sa ya maitu na linabit u Allahu Ta'ala sia sa Surat As-Saffat, i ya nin katimbelan na punan na ayatan a nia, su muntu su bitiala na tig u Nabi Allahu Ibrahim sa nakaukit sa kanu, su pidtalu nu Allahu Ta'ala, uway nakaukit kanu tudtulan kanu Nabi Ibrahim, tig nin, "Inni ara fil manam." Saki tig nin na nailay ku tig nin sia kanu kapedtulug. Ya nin maana pidtaginep ku tig nin. "Inni ara fi anni azbahuka." I saki na sumbalin ku seka. Nia ba na tig nin ba nia ba kanu wata nin si Ismail. "Fanzur madha tara." Na ngin a nakailay nengka lun i nia ba. Na malangkas i kinasumpat u wata nin a su Ismail. Tig nin, "Fanzur madha tara." Qala ya abi if'al ma tu'mar. Entu ba tig nin, "If'al ma tu'mar." Entu ba i katimbelan nin na tig nin, enggalebek ka tig nin ama, endaw i nakasugu sa leka. Ka tig nin, "Satajiduni minas sabirin." Ka batun aku nengka tig nin, maparuli aku nengka atawa ka makadsabal aku, tiglan ku. Na su katimbelan nin na malangkas a pinggula nu Nabi Ibrahim, inggula nin su kasuguan nu Allahu Ta'ala, sa ya nin maana kapenggulalan, upama na nakalila sa mapia su pusung sa su entu ba su ama a nasugu, kagina su taginepen nu manga nabi na dikena matag taginepen bu ka wahi. Na maitu bun menem mambu su wata nakalila, taman sa katimbelan nin na ya nin katimbelan maana sinumbali nin. Na ugaid na kagina enggu su pinadtakid nin den, na ya nin maana geten nin den, entu ba i kangun, geten nin den. Na entu ba i tig u Allahu Ta'ala, "Falamma aslama wa tallahu lil jabin." Enggu den makasangkup su dua antu a taw, ya maitu su lukes, su mimbata, su pimbata su wata, sa ya nin maana na nakadsabal su dua, endu mapia i kinatalima nu dua antu sa kanu kasuguan ka su ama na nakalila sa mapia, na taman sa ya nadtalu enggu su geten nin den, na tinaguban nin su upama na mata nin sa upama na endu nin di mailay i kaget nin kanu wata nin antu. I kangun i kapasang nin. Su wata menem mambu na u di aku kalipatan tig nin, ama tig nin, di ka tig nin miketi upama na lima ku endaw san ka endu anan antu endu di ama pagitung entain i makailay, i upama na di sekanin pakatalima. Na ya nin katimbelan na entu ba enggu su geten nin den, na tinawag u Allahu Ta'ala tig nin, "Ay ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya." Ibrahim tig nin, tinuma nengka u mesen tig nin su upama na pasad. Na kagina entu ba, binatala nu Allahu Ta'ala, ka sinambian nin bu sa, "Wa fadaynahu bidhibhin azim." Sinambian nin sa kibas, ya nin maana kambing. Na nia ba, ped ba i nia ba wisdom sa kanu nia ba kapag-udhiya ba nia na ipaguyag, tig u manga ulama, ihya, pedtademan su kinasumbali. Su entu ba a pinggalebek u Nabi Ibrahim, sumbalin nin su wata nin sa, ya nin maana ya kakualu, pedtademan nu taw a Muslim. Na su kasuguan nu Allahu Ta'ala na tigli ka, endu talima ka sa mapia, na endu su seka menem mambu, upama na maitu bun su ped a makualu, na amaingka aden batalu, na matalima nengka sa magidsan bun i su pembatalun, atawa ka su nasugat u batalu, ya nin katimbelan na matalima nu taw a upama na Muslim. Sa u ba kailay i tidtu-tidtu a inugut nin sa Allahu Ta'ala. Na nia ba i kurban a nia, na entu ba ped sa kanu wisdom lun, na ipaguyag atawa ka ipedtadem sa kanu entu ba a sunat, ya pedtalun antu a sunat na ukit a pinggalebek u Nabi Ibrahim antu a apu tanu. Endu ka nabedtuan sa apu tanu kagina sekanin i manga lukes u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu Abul Anbiya. Amaika kuana sekanin nabedtuan sekanin sa ama nu manga nabi. Kagina ka maitu, katimbelan nin manga pagali ku, manga Bangsamoro, asal na labit tanu bu, na mapakay nia upama ka sia sa kanu ped a muhadara tanu mana enggan tanu bun sa bitiala malu i tudtulan nia. Kagina mapia bu na makapantag sia ba sa nia ba a manga gay, insha Allahu Ta'ala, ugaid na pesegen tanu i bitiala tanu nia sa entu ba i paganay antu a wisdom, sa kanu nakapaginugut sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu sekitanu sa inisugu nu Allahu Ta'ala sa tig nin, "Fasalli li rabbika wanhar." Nan sa mababa na sura mana Inna A'tayna. Edsambayang ka, ya Muhammad, sa kanu buka, na ulian antu na makapasad ka edsambayang, na entu pan ka sumbali ka sa kurban. Na tembu antu namba i kapedsumbali lun na ulian na kapasad edsambayang. Na ikaisa antu a wisdom lun, atawa ka hikmah, nakapaginugut sa kanu entu a kasuguan nu Allahu Ta'ala. Ikadua a hikmah antu na entu a pedtademan atawa ka paguyagen su tudtulan antu sa kanu Nabi Ibrahim a kapedsumbali nin sa kanu upama na wata nin a su Ismail. Ya nin maana na su kapaginugut kanu kasuguan endu su kadsabal sa kanu manga mapasang a matala, pantag sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Na ikatelu a wisdom lun, ya nin maana hikmah, ya nin maana enduken antu kapenggulan, na makamana-mana nia ipapegkakalag sa kanu pamilia sa kanu entu ba a timpu kagina amin mambu ka makagkurban su taw, na sunat i makakua ka lu sa makan nengka. Makan nengka seka endu su pamilia nengka, ha? Su kaluma nengka, su manga wata nengka, endu ya pan ped na su manga miskinan. Kagina entu ba i ukit nin na pembad-baden nia sa pila bad, na su ped na ipagenggay sia kanu manga miskinan. Na ya nin maana pakagkakalagi entu sa kanu entu ba a timpu, entu ba a gay, sa kanu manga miskinan antu sia kanu katamanan, sa malu silan pakakan sa sapu, ha, endu pegkakalag su upama na kapegkapasang sa kanilan. Na ya pan ped, na ped i nia a pakatutulu, ped bun kanu wisdom nin sa ya nin maana na pembanaya su taw sia sa kanu kapag-Islam. Sia sa kanu kuana kagina ped i nia kanu kasuguan nu agama Islam na tembu pan ka penggalebeken nu taw a inunta na sia i connect nin sa kanu tamuk, ha? Tamuk a kadala sa kanu taw. Apia su lugat a maitu bun, na kaawa su kulta nengka, tamuk nengka na ped entu sa kabenal u pedtalun a kapegkapet sa kanu agama. Na ped entu upama na manga wisdom nin. Ped pan na sukur sa kanu Allahu Ta'ala sa kanu inirizki nin sa lekita a tamuk, sabap sa amaika magastu ta kanu sia ba, kuana nia ba a galebeki, ha? Na nia ba kapegkurban a nia, na pakasukul ta sia sa kanu inilimu nu Allahu Ta'ala sa lekita sa kagina pakagastu ta lu sa kanu inisugu nin antu. Entu ba a galebek. Na bali miseg tanu lun, entu ba i ped a manga wisdom, manga hikmah, manga hikam, tig a basa Arab, ya nin maana enduken antu ka penggalebeken i nia ba a kurban a nia. Na ya nin makatundug a embitialan tanu na sia sa kapianan nin. Kapianan nin i nia ba, upama na kapegkurban a nia. Na mapia benal, masla benal i pahala nin sa kanu taw a pegkurban. Tembu antu, liu pan sa kanu kinasugu nu Allahu Ta'ala lun, sa kanu ulipen nin sa lekita, jani babay endu mama. Na magapas su taw kagina, ya nin maana na tidtu-tidtu upama na masla pahala. Serta na entu ba kapaginugut ta kanu kasuguan endu naunutan ta su Nabi ta, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na migkurban sekanin. Na nia su ped kanu entu a hadis, kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, ثبت في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم, napanudtul, nalabit sia sa kanu Sahih Bukhari endu Muslim, ya mana sia kanu kitab a mimbitiala sa kanu nia ba manga hadis a nia. I sabenal-benal kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ضحى بكبشين أملحين أقرنين، ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما إلى آخر الحديث. Sabenal-benal kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na migkurban sekanin. Dhaha. Nag-udhiya sekanin sa بكبشين, dua timan a kambing a mama. Dua timan a kambing a mama, أملحين, a maputi, intu ba dua timan antu a kambing, maputi, sarta na aden mana nakasimbul na metem. Maputi, na aden mana nakasimbul na palas a metem. Su ped a kadtalu nu manga ulama, na maputi, na aden mana maliga-liga a nakasimbul sa kanu palas nin antu. Apia endu den na kapakay bun intu. Na maitu ba i palas nin. Na aden sidung nin dua. Na sinumbali nin sa mismo sekanin i sinumbali lun. Su lima nin, upama sekanin i sinumbali lun. Sa mimbismillah sekanin, endu migtakbir. Sa ya nin mana tig nin, bismillahi wallahu akbar, taman sa kanu katapusan nu hadis. Ya nin katimbalan nin, ya nin mana tanda sa su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi tanu, a mismo na sekanin a migkurban, sa dikena inisalig nin bu ka sekanin den i sinumbali lun sa kanu lima nin. Lima nin. Ya nin mana sinumbali nin. Na ikadua hadis, nakaukit kani Aisha radhiyallahu anha, a pidtalu ni Aisha, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من هراقة دم، وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. Ya katimbalan na mana na hadis a nia, na da den ped galebek u tupu ni Adam sa kanu nia ba gay a nia buka. Nia ba mismo nia gay a buka, ya masu ika-10 sa kanu Zulhijjah antu. Sa ped a galebek a minuna i kapia nin lu sa Allahu Ta'ala, lumibpun sa kanu kapatuga sa kanu lugu. Ya nin mana, na nia ba kasumbali. Na ped den ba nia, ped bun a galebek a mapia benal a nggalebeken nu taw, tupu ni Adam sa kanu nia ba buka nia, na makapatuga sa lugu. Sa ya maitu, ya mana na nia na makasumbali sa kurban, makagkurban. Sa entu ba, na amengka masugay a mauli, na makatingguma intu ba inigkurban nin ba antu sa mana bun da kakulangi. Binatang, upama na binatang a makatingguma lu sa gay a mauli. Sa su manga sidung nin upama, sidung udi na su manga bumbul nin. Ya nin mana da mapalin lun. Na makatingguma lu sa gay a mauli sa mumbal pan a kagudan nin. Na sabenal-benal su nia ba kurban a nia na endaw den i kinakapagkurban nu taw na di pan unan, u di pan kasumbali, sa ya maitu na makatuga su lugu nin, sa makauma lu sa lupa antu sa katuga nu lugu nin na natalima den, tinalima nu Allahu Ta'ala muna. Sa di pan kasumbali, di pan pakatuga su lugu nin. Na kagina ka maitu tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na gurban kanu sa pagapasu, upama makagurban kanu sa su kagurban antu a lila sa kanu ginawa. Lila sa kanu ginawa, mapia sa kanu ginawa. Katimbalan nia na ya nin mana, na magidsan i manga Qur'an, manga ayat sa Qur'an, endu manga hadis na entu ba na ya tanu inisugu nu upama na agama tanu a agama Islam, inisugu nu Allahu Ta'ala, na endu maitu bun su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa inisugu nin pan a pinggalebek nin sa migkurban sekanin, endu ped pan na ipaguyag nin nia sa kanu tudtulan, sa kanu apu tanu atawa ka tudtulan kanu Nabi Ibrahim sa kanu kinasumbali nin kanu wata nin sa maitu ba sa nambitiala tanu antu kagina, insya Allah Ta'ala amengka ped a uras tanu, na makatudu a mbitialan tanu nia ba sa malu tanu upama na bipianan i, upama na kumplitu bun gid i tudtulan nia, kisa nia, sa kanu Nabi Ibrahim endu su wata nin. Na nia ba i pantag sa pedtalun a nia kurban, endu su pantag sa kanu kapia nin, endu pantag sa kanu ngin i upama na manga wisdom lun. Na makatundug a ngin i kukuman nin, ngintu wagib atawa ka sunnah i kagkurban, kagina katawan tanu sia sa agama Islam a aden manga kukuman. Ya pedtalun antu wagib, upama na di den da, upama pegkiasan lun, upama na di ka maka-refuse, ka manggalebek ka atawa ka sunnah, sunnah bu. Na su kapagkurban manga pagali ku manga Bangsamoro na dua timan i kadtalu nu manga ulama. Su ped a midtalu na tig nin wagib. Na su ped a midtalu Su ikadua kadtalu na sunat bu. Na ya mabagel a kadtalu, entu ba i kadtalu nu jumhur ulama, su madakel kanu manga ulama na sunnah muakkadah. Ya nin maana sunat a maugat. Dikena bu manem wajib. Kadtalu antu a wajib, ya nin maana di maka-refuse su taw, na dikena entu mabagel a kadtalu. Ugaid na aden bun midtalu kanu manga ulama. Na entu ba, kagina ka maitu na ya nin kukuman na sunnah muakkadah. Maugat a sunat. Na kagina ka maugat a sunnah, na pagapasen nu taw. Mana bun su nambitiala tanu sa kanu naipusan a kinambitiala tanu, na entu na kagina pakatalipndan mu ba su kapagkurban ba. Su taw na di nin mun kasugat a ginawa. Di ta katawan, madakel i manga sabap nin. Aden antu a, aden mun mambu, mapakay bu na madtalu sa di pakagaga. Kagina aden taw a upama na sabap kanu katamanan, entu nin kanin a bagi. Na ugaid apia entu ba na mana su nadtalu ku sa kanu gansian man, ya pedtalun a gansian na limudan. Ya miglimudan sa kulta, sa kanu dalem u saguna antu, upama saguna nia na di aku kalipat a pakakua i mengka kambing, na labi 4,000 bu. Atawa ka mengka mapia ku na 5,000, na makakua. Na kapakayan entu ba. Na ngin i kangan ka nu kadtatagituan a kagansian, na uman kua na ulugan, pangulugan. Upama ka su taw ba ka, upama na pagapas sa tidtu a pahala. Ka aden pan antu a kanggula, na su dalem u saguna di katawan nu pila ngibu i napamasat a upama na manga kasangkapan na da bun gaid kuan, atawa ka aden pan antu a ngibuan. Su manga makagi katamanan, atawa puluan ngibu. Kanu dalem u saguna, inunta na mauma su kagkurban na di magaga. Na entu ba, kagina ka maitu na sunat i hukuman nin, dikena bun wajib. Na panun san i ukit a kapagkurban a nia, manga pagali ku manga Bangsamoro? Na ya nin ukit i nia, na su upama ka su sakataw a taw, na satiman a kambing i upama na makagkurban nin. Na upama ka pila kataw, na sapi. Su sapi, na pitu timan i upama na kagaga nin sa kanu manga taw. Maitu ba su unta. Maitu ba. Sapi, na pitu kataw. Na upama ka, ya pidtalu nu manga ulama na su kambing antu, na upama ka su pamilia, ka ya antu pagkurban na su pamilia, ya pedtalun antu pamilia, na su kaluma a mama, na lu ba su kaluma a babay, su kaluma nin, endu su manga wata nilan, na pakustu nin satiman bu a kambing. Ya nin maana, approve atawa ka katalima den ba entu sa kurban. Maitu ba. Dikena ya nin maana na kagina ka maya su kaluma a mama na edsenggay pan sa satiman a kambing. Su kaluma a babay na satiman a kambing. Su manga wata nin uman i kua na satiman a kambing. Minuna i kapia nin entu mengka penggulan. Minuna i kapia nin, ugaid a ya ta pembitialan su kapegasah, su kapegkatalima nu kurban, a pedtalun a kurban sia sa kanu pangitaban nu agama Islam, na su pamilia, su usra, wa ahlu bait, endu su manga taw kanu manga wali nin antu a paguyagen nin, na makamung lu sa kanu kurban antu a satiman. Wala yahtaju, dikena tig nin nasisita, an yufrida li kulli, upama shakhs, padsenggayn pan su uman i isa antu a taw, sa ya nin maana, pagkurbanen pan. Mapia, mapakay bun u kagaga. Ugaid a ya ta pembitialan na su kapegkatalima sa kanu kurban, na uman i upama na pamilia na kapakayan i satiman a upama na kambing. Ugaid a amengka su tatagapeda dikena pamilia sa maitu, dikena su kaluma a mama endu su kaluma a babay ka manga mapapakat endu san, a tatagapeda dikena maitu ba, na nasisita amengka pitu kataw silan na satiman a sapi i kagaga nin. Na nia ba i ukit nin. Maya ba i ukit nin nia ba, kapagkurban a nia. Sa ya maitu, na entu ba, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawa ka tig nin, batian tanu i lafad nin, tig nin, wa tajzi'u shatu anil wahid. Uway, katalima tig nin, kaharusen, kapakay den su kambing antu a satiman kanu taw a sakataw, wa ahli baitihi, endu apeg u taw antu a lu sa kanu walay nin. Upama ka aden taw lu a sekanin i paguyag lun. Lu sa kanu walay nin antu. Wa iyalihi, endu su pamilia nin. Na kapakay den i satiman a kambing. Ka ustu nin entu ba. Upama ka pagumanan nian, pagumanan antu, maitu ba bitiala ku antu sa kanu sa uman i kua na aden penggumaked sa satiman, na saka mapia pan manem entu. Ugaid a ya ta pedtalun antu su kapegkapakay nin, na kapakay nin i satiman bu a kambing. Hadis i nia ya nin amad sa kapakay na hadis i Abi Ayyub. Tig i Abi Ayyub a nia, kana rajulu, ya ka aden u isa a mama, Fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sia kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yudahhi bisyati anhu wa an ahli baitihi, wa ya'kuluna wa yut'imun. Ya kaaden nu isa a mama kanu timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig i Abu Ayyub, na pegkurban sa satiman a kambing salkanin intu ba, apeg u tonu walay nin antu, endu su pamilya nin, maitu ba. Na pegkan silan sa kanu kurban antu, endu ipangenggay nilan i upama na ped lun. Na entu ba i dalil sa ya nin mana kapakay. Na sarta na pembalinganan tanu sa maitu ba i bitiala antu na su kapegkurban, na ya bu katalima na nia ba tig nin na kambing, sapi, atawa ka unta, endu inamung i kalabaw. Pantag sa kanu manga manuk, ha? Udi na papanuk, gansu, itik, ha? Endu san a manga kuana, na di kapakay. Di kapakay upama na ipegkurban. Apia i kadakel nin. Na entu ya mapamikil na ya pan madakel i laki nia upama ya mbitiala nin upama na pedsumbalin ku nia kuana. Ka lima tiya manuk atawa ka saw tiya upama na gansu. Na kagina pila ginawa nin na di tanu kapaudepan sa akal tanu i pantag sa nia ba i bitiala na agama Islam nia. Ka di pakaudepan na akal nia. Ka endaw i sabenal-benal a inibetad u pangitaban nu agama Islam a dalil a madanin sa Quran endu hadis, na entu ba i kaunutan. Di makaudep sa akal. Na entu ba, ya nin mana na entu ba i kapakay ipegkurban na kambing, sapi, atawa ka unta, upama ka aden unta. Na kagina san sa lekitanu lun, udi na inilusud nilan i kalabaw, kagina su kalabaw kun na kuyug sa mana bun sapi nan. Mana bun sapi. Na entu ba, pembalinganan tanu i su sakataw antu, satiman a kambing, na makamung su pamilya nin endu su manga wata nin, apia i kadakel nilan. Na upama ka madakel, sa dikena maitu ba sa pamilya antu, galuma antu endu su manga wata nilan, na maitu ba sa nadtalu tanu antu, uman i pitu kataw, na ya nin mana satiman a sapi i kuana atawa ka unta. Ngin i dalil nin? Mana su napanudtul i Jabir radhiyallahu anhu qal, ya pidtalu ni Jabir na, naharna bil Hudaybiyah ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sinumumbali kami lu sa Hudaybiyah, tig i Jabir nia, sa nadtagaparan nami su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al badana an sab'a, sa su unta na 10. 10. Wal baqara an sab'a, su unta na pitu kataw i kagaga nin. Su wal baqara, su sapi, an sab'a, na pitu kataw. Maitu ba. Tig nin na su ped a kinadtalu nu kuana, Jabir sa kanu hadis, su lafad a ped, na tig nin, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinugu kami nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig i Jabir nia, an nashtarika fil ibili wal baqari, kullu sab'a, ila akhiril hadis. Sinugu kami nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mapakay tutumpuk kami sia sa kanu unta, endu udi na su sapi sa uman i pitu kataw, na satiman a sapi atawa ka unta i makatutumpuk lun. Sa entu ba i magkurban nilan. Na entu ba taman kanu katapusan nu hadis. Na ngintu kapegkurban ba nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ngintu apeg u minatay atawa na papegkurbanen su taw a minatay atawa ka su bibiag bu? Na nia su kukuman a, kagina di ku kalipatan aden manga taw penggulan nilan ba nia ba. Sumumbali tanu sa, sumbalian sa kurban su minatay. Aden pan antu a sia sa kanu endaw i kapatay nin, na mana kambitiala i nia ba sa su kurban nin. Endaw i kurban nin. Aden pan di ku kalipatan a dikena unta ka pembadayan. Na nia, sia sa agama Islam, na da den kurban u taw antu a upama na minatay, sa ya nin mana sumbalian sa kurban, ugaid a ya sia sa agama Islam, na su pegkurban antu na pengguniatan nin i makamung sa kanu pahala. Makamung kanu pahala su minatay antu, su lukes nin, upama ka su ama nin, su ina nin, ha? Udi na su suled nin upama, na mapakay engguniatan nin sa upama na pamungen nin sa kanu kurban nin antu. Nia batian tanu i kuana, batian tanu i ne. Al-aslu, ya tig nin, dalil sa su kurban antu na matluba fi waqtiha min al-hayy, na ya bu tig nin nawagiban atawa ka ya bu natuntutan sa enggula nin sia kanu timpu antu a kapenggalebek lun na su bibiag. Bibiag a taw. Ya nin mana dikena minatay. An nafsihi, sa para sa kanu ginawa nin i pegkurbanan nin, wa ahli baytihi, endu su pamilya nin. Wa lahu an yushrika fi thawabiha man sha'a min al-ahya'i wal amwat. Ugaid a kapakay sa lekanin su pegkurban antu i pamungen nin sia sa kanu pahala nu kapegkurban nin antu su endaw i magkahanda nin atawa ka endaw i nagkahanda nin a pamungen nin sia sa kanu manga bibiag udi na namatay. Upama ka su taw a pegkurban, na sia sa agama Islam na pinakay nin i engguniatan nengka sa kanu kapegkurban nengka antu i makamung kanu pahala nu kurban nengka i manga taw a manga bibiag. Pahala tig nengka, upama na pengguniatan nengka. Maitu bun su manga namatay. Na su namatay antu, entu ba su manga taw a namatay. Ya nin mana da separate, ya nin mana pagkurbanan pan. Ammal udhiyatu anil maut, su kapapagkurban sa kanu minatay, upama ka mambitiala i kurban su minatay, na nia, aden ukit, upama na pakikinegen tanu panun i ukit antu kuana. Tig nin, telu timan tig nin enggulan, ha? Su kapapag-udhiya, kapapagkurban kanu namatay, na aden nia telu timan a style, enggulan nu manga taw lun sa kanilan. Ikaisa, na an yudahhi anhum taba'an lil ahya, na gurbanan silan, sa ya nin mana na lu den papagunuten sa kanu kurban nu manga taw antu a manga bibiag. Mithl, ya nin upaman. Inan kunu kabatia tanu i basa Arab inan kanu kapegay sa mapia. An yudahhiya rajulu anhu wa an ahli baytihi wa yanwi bihim al-ahya wal amwat. Ya maitu, na migkurban su isa a taw, su mama, sa ya nin pigkurbanan su ginawa nin, endu su manga pamilya nin, su manga wata nin, su kaluma nin. Na pingguniat nin i makaamung su manga bibiag, entain i pingguniat nin sa kanu pahala, endu su namatay. Na nia ba a ukit, na kapakay nia ba. Kapakay ba nia ba sia sa Islam, sa nia ba engguniatan nu taw antu a pegkurban, i upama na pamungen nin sa kanu pahala su bibiag, udi na su minatay. Na ya point sia bitiala tanu na minatay nia. Na nia ba i paganay nia a ukit, wa hadha jaiz. Na kapakay nia ba. Na ugaid a dikena sa maitu pedsumbalian sa separate pan. Kapengguniatan nengka bu sa kanu kapag-udhiya nengka antu sa kabibiag, i makamung i minatay antu upama si ama nengka, si ina nengka, udi na su suled nengka, endaw san a minatay. Na kapakay ba nia ba, pinakay nu agama Islam i maya ba a kapapagkurban sa kanilan sa ya mana na pengguniatan i pakamung silan kanu pahala nu kurban antu. Dikena pedsumbalian sa ipedseparate. Ikadua style, para sa kapagkurban sa kanilan, upama kapagkurban silan su namatay antu. Na an yudahhi, upama yudahha anil amwat bimuqtada wasayahum tanfidhan laha. Aden antu na pedsumbalian sa kurban su namatay antu kagina aden tuman nilan. Iniwasiyat nilan i upama na pagkurbanan silan na bali ya nin nanggula aden antu a makanggula nin antu a wasiyat nilan. Su tuman nu minatay, magidsan bun su ama, udi na su ina upama bu, atawa ka entain san, suled nengka. Na inidtuman nin i kurbanan. Kagina ba silan makalakay, atawa ka apia nakalakay bun, nakagkurban, ugaid na inipanutuman nin i kurbanan sekanin, na inggulan ba entu sa sumbalin su binatang antu ka kurban, sabap sa kanu kinadtuman nin sa kanu entu ba. Ugaid na amaingka da nin idtuma, na di masulut. Ka ubus antu i pamungan antu sa kanu pahala. Ikatelu, na gurbanan silan sa siparitan. Dikena ya nin mana na pamungan silan kanu pahala antu. Sa maitu i paganay antu. Ha? Sa pengguniatan antu i makamung su namatay antu endu su manga bibiag sa pahala. Na ikadua antu na amaingka inidtuma nilan. Ha? Sa kuana na dua timan antu kapakay. Ikatelu a nia na pedsumbalian sa kurban, sa upama na ipedsenggen sa dikena maitu i, dikena ya nin mana pengguniatan i makamung silan kanu pahala nu kurban ta, na dikena pan, dikena nilan pan nakatuma, ugaid a pedsumbalin su kurban antu ka tabarru'an, ya nin mana sadaka. ipedsadaka sa dikena ya bitiala lu i kurban a entu i minatay antu ka ipedsadaka sa lekanin. Ipedsadaka. Na sa maitu a kurban bun ka sinumbali. Ugaid a dikena ya bitiala san i maya niya ba pigkurban a minatay antu i. Ka sinumbali maya i niya ba a kurban bun, ugaid a ya tangga na ipanadaka sa endu makauma su pahala nin lu sa kanu ina nu taw atawa ka su ama nu taw atawa ka entain pan, na niya ba na pinakay nu manga ulama bun i niya ba ukit. Na ugaid na ya di kapakay na pedtantuan sa maya niya ba kurban a minatay antu. Na di ba niya ba kadadalil nin, di ba niya kapakay. Magidsan bun indaw i kinapatay nin, atawa ka mauget pan i kinapatay nin na maya pagkurbanen pan sa maya niya ba i kurban nin, na di kapakay entu. Bali nasabutan tanu sa maya, ya nin mana na telu timan i ukit nin, i upama na makasawit bun su namatay antu sa kurban. Malinganan tanu, ikaisa, tanudi nu sa mapia. Na pegkurban su taw bibiag, ya nin mana su wata nu minatay, wata nu minatay, su ama nin, minatay su ina atawa ka su ama. Na pengguniatan nu wata antu, upama na pegkurban i makaamung sa pahala su ina nin, atawa ka si ama nin, atawa ka entain pan a minatay a pagali nin, na kapakay ba entu sia sa agama Islam. Ikadua, na pedsumbalin su kurban kagina tuma nu minatay antu. Tuma nu minatay. Su babay mama, na masumbali entu kagina su tuma nu minatay, idtuma nin, na asal dikena haram, na kapakay, di kapakay, wajib i kanggulan. Na bali inggulan. Ikatelu a ukit nin na pegkurban sa dikena ya bitiala i kurban nin, ugaid na sinumbali entu a upama na kurban sa kagina upama na ipedsadaka. Ipedsadaka. Ya nin katimbalan na sinumbali kagina ipedsadaka i upama na entu i sapu antu. Na kapakay ba entu. Ya nin katimbalan na amaingka ya embitialan i maya kurban nin ba niya ba, kurban nu minatay, sa ya nin mana tantu di kapakay nin sa Islam ka da den kurban u taw a minatay. Tanudan tanu. Ka ya nin mana bid'ah. Bid'ah, ka enduken antu mambu ka pakakurban i upama na minatay. Da den. Entu ba mbalingan tanu pan sa makaisa, entu ba papedsawiten silan engguniatan. Dikena problema antu a, anu nengka pagitungen, nengka pegkalidi ginawa nengka tig ka da makakurban. Entu bun i solution antu a, paganay antu a, ya nin mana engguniat ka bu i makaamung lu kanu kurban nengka antu seka a wata. Apia su manga bibiag a pinakay nin i engguniatan nengka i makaamung silan sa kanu upama na kakurban, pahala nu kurban, entu ba i paganay antu. Ikadua antu, na amaingka nakadtuma nilan, da problema santu ka inggulan i kuan antu ka sumbali sa kurban antu. Ikatelu antu na sumumbali den mun sa ipanadaka, sa su pahala na makauma lu sa kanu ina nengka, atawa ka su ama nengka. Na dikena kurban, dikena ya pedtalu i kurban nilan ba niya ba. Ugaid na sinumbali kagina ipedsadaka sa kanilan sa pangenin, i makauma lu sa kanilan su pahala. Kagina ya nin nakuyugan sa maitu a sadaka. Sadaka. Kagina da tig nin, di mapakay taksisan silan sa kuan, di mapakay pagkurbanen, na endu aden tantu na kurban sa kanilan ka su minatay, na da den kurban nin na upama na espesyal sa lekanin. Na kagina ka maitu entu ba. Tembu antu apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na su aden isa gay a kinagkurban nin. Na ya nin kinagkurban, na linabit nin i niya ba tig nin a kurban ku, sia kanu maana nu hadis, endu abegu kurban pan tig nin nu umat ku entain i da makagkurban. Na ya nin mana pinaamung nin su manga umat nin, ya nin mana sekitanu ba niya na entain i di na benal pakasulut sa kanu kapagkurban na ya nin mana inamung tanu nu Nabi tanu bun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aden hadis nin niya, santu ba, niya ba tig nin an ummati, niya ba tig nin a kurban ku, atawa ka udhiya ku, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu ped a gay a kinaisa, gay a kinagkurban nin, na endu kurban bun tig nin nu manga umat ku, entain i da tig nin makagkurban sia kanu umat ku, na niya den ba i kurban nin. Na ugaid a di tanu intu saligan santu ba kagina upama ka pakasulut tanu bu na kalugian a masla, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na entu ba i pantag antu sa kagkurban antu sa minatay. Na di kurbanan sa kuan ka bid'ah. Ya tabia na liu santu i nambitiala tanu antu, ka amaingka maitu ba sa nambitiala tanu antu, na kapakay entu. Kapakay entu. Na ya man maana nin antu, dikena bun sa maitu a kurban mana separate. Ugaid na papedtumpuken bu sa kanu pahala, udi na amaingka nakadtuma nin, udi na amaingka pedsumbalin ka ipedsadaka su sapu antu sa kanu manga miskinan ka para makauma su pahala nin lu sa kanu lukes ta a minatay atawa ka suled ta, entain pan, kagina lu nakakuyug sa sadaka. Na ngin a makatundug ka itundug tanu sia manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina masiken a sabutan. Sabutan sa maitu na ya tanu itundug a bitiala na ngin i kondisyon sia sa kanu kaped-udhiya nia, mana na apia endaw na kambing, apia ngin i pasi na maitu ba na di, batian tanu i surutan nia. Ya pedtalun a surutan nia, nia ba i upama na kondisi nin atawa ka nia ba i manga nggigisa matalima. Amaingka di ba nia ba muntul, ha? Na di matalima i kurban a taw. Na tanudan ka nasisita amaingka gurban ta, na nia ba i untul. Ikaisa a sarat nin, su kapegkurban a nia, sa ya maitu na nasebutan tanu sa mana ya ipegkurbanan antu na kambing, sapi, unta, atawa makamu i kalabaw, su manga itik, atawa ka manuk, patugel, gansu, endaw pan san, na di kapakay antu, na nia, ya pagan-paganay. Na makasaut sa umul a dait a upama na igurban. Su umul u apia ngin sa kanu manga binatang antu. Panun antu? Su kambing, na nasisita na di kulang sa 6 ulan. Tu ba i pinakamanaut sa langun na 6 ulan i umul nin. Sia sa kagapulu nin, na da problema santu. Sia manem sa kanu kuana, na ni sapi, ha? Na nasisita na salagun. Adi, 2 lagun. Madua lagun. Madua lagun. Sia sa kanu unta, na malima lagun. Malima lagun. Aden pan a nia satiman a klase na unta, di kambing, di katawan nia, nia bili-bili nia, nia ba, di ku gaid kakuana, na tig nin salagun i umul nin. Ugaid su unta antu, kambing antu, da'an tig nin, nia pedtalun a da'an na nia, su mama a kambing na 6 ulan. Ya nin, ya importante na apia endaw sia sa klase na kambing a nia, na di embaba sa upama na 6 ulan i kapia lun a umul nin. Kagina nia ba i manga kambing a nia, madakel i klase nin. Ya ba sia sa manga Arab a nia, kambing bun i bitiala, ugaid aden sia manga kharuf, ha? Manga kharuf, ina kambing bun i kabedtu tanu. Na apia sia sa basa Arab na, amaingka batian ka na madakel i kinabedtu nian sa nia ba. Ugaid ya importante, na sia sa kambing, na di embaba sa 6 ulan i pinakamanaut sa langun. Kagina amaingka kulang pan na, ya mana di matalima. Na aden lun i salagun. Na sia sa kanu sapi na 2 lagun. Sia sa kanu kagapulu nin, ya mana kaumanan sa labi 2 lagun, 3 lagun na entu pan ba i upama na da bitiala santu ka kapakay antu. Sia kanu unta, na 5 lagun. Ikaisa entu ba sarat. Ya mana makauma sa umul a dait a upama na igurban. Ikadua a sarat nin, na salamatuha minal uyub. Ya nin mana, na da tila nin. Sa batian tanu ba i tila nia, manga tila na ipegkurban a nia di matalima, a linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa aden ba nia ba manga tila sa kanu ipegkurban a di kapakay. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arba'un la yajizin. Atawa ka la tujza. La tujzi fil adahi. Pat a manga tila, amaingka matun sa kanu ipegkurban antu, magidsan bun i upama na nia ba i kambing, sapi, su salakaw pan, na ya nin mana na matun ba i nia ba, na di kapakay ipegkurban. Ikaisa, al-awra al-bayyinu awaruha. Na amaingka pisek. Sa ya nin mana na pisek sa kalaru benal su mata nin. Ka amaingka pakay bun ugaid a paidu bu, na di bun intu pakagaid. Ya nin mana pisek. Magidsan bun i sabalay na pisek. Sa pisek a tidtu, atawa ka su dua na mata nin. Sa pisek a benal, na sa mapayag a benal kinapisek nin na ikaisa ba entu di intu kapakay. Ikadua a tila al-marida al-bayyinu maraduha. Na su pendalu sa kapendalu, mapayag a benal a dalu nin. Dikena paidu bu a kapendalu. Pendalu intu i binatang antu. Ikatelu al-arja al-bayyinu dil'uha. Na su entu i tiud. Tiud. Katawan i tiud, sa upama na mapayag a benal a kinatiud. Na di kapakay entu. Wal ajfa allati la tunki, endu ikapat na su magasa benal. Mana da den sapu nin. Ka amaingka magasa bu sa, ya nin mana gasabud pun, na kapakay entu. Na nia ba i ped ba nia ba, ikadua ba nia ba sarat, sa liu santu i umul nin antu, balinganan tanu, na amaingka pisek, sa ya mana mapayag a benal, tiud, sa mapayag a benal upama na, ipana? Pisek, sa mapayag a benal kapisek nin, na ikadua, na pendalu, sa mapayag a benal kapendalu nin, endu tiud, sa mapayag a benal katiud nin, endu magasa gaid, na nia ba na di kapakay. Aden inuma nu manga ulama na upama ka matun i nia ba, tig nin a aden antu a mana natebpedan a silung, udi na tangila. Udi na nangabisa i tangila nin. Na kapamagilay nia ka amengka paidu bu, na kapakay bun. Nia ba i tig a basa Arab a adba. Al-adba. Entu ba natebpedan a upamana silung endu tangila sa paidu bu. Ugaid amengka masela i kinatebped lun, na tig u manga ulama di bun kapakayan. Mayu i nia khilaf kanu manga ulama, su ped a tig kapakayan bun amengka paidu bu, su ped a tig di. Na ugaid a na upama ka su da silung nin. Kaya nan tu ka tun ka kambing a da, da problema santu. Ya nia pedtalun amengka aden silung nin. Na ikatelu a sarat nin, na upama ka pegkurban su taw, na hurmatu bai'iha. Haram i basan. Ya pedtalun antu basan na magidsan bun i inigkurban nengka, ugaid na kinua nengka lu sa kanu kuana antu, sapu antu, udi apia su lanitan bu. Na basan nengka. Na di mantu matalima i kuana nengka antu, kurban nengka antu. Di kapegkulangi. Sa ya mana di kapebasa. Da pebasan lun. Upama ka aden menem ipegkurban nu taw, na ngakap nengka, di na benal maksud sa di nin kabasa, na sambian nin, ugaid su kasambi nin na sa kamapia pan i sambi nin. Kagina entu a manga nanggula manga emergency. Na kapakay entu ba. Sia sa kanu upama na da pan makagkurban. Na ugaid amengka nagkurban, na aden penggulan a taw, na sumbali, na nakemua lu ka aden basan nin lun. Na di ba entu kapakay. Apia ngin i kapaidu nin, di kulangan. Na ikapat, na dhabhuha fi waqtihal muhaddad. Sumbalin nu sa kanu timpu antu a inibetad u kitab. Ya pedtalun a inibetad u kitab a timpu nin, na endaw i kapasad sambayang. Na taman den sa kanu telu gay, manga telu gay antu kanu ulian antu ba buka antu. Nia ba su tig nilan a ayyamut tashriq. Upama buka sa kagina, na endaw i kinapasad sambayang sa kagina ba nin, na mapakay na sumumbali sa kurban su taw, taman den sa telu gay sa ulian a nia ba, kagina ba nin upama. Ayyamut tashriq, sa di pan makasedep su senang lu sa kanu lasen antu a ikatelu nin gay. Ka amengka makasedep na lun ba, upama na da den. Na entu ba i timpu nin antu. Upama ka sumumbali ka sa di pan makadsambayang, inunanan nengka ka amaika kadtanayan sa kambalingan tanu antu. Aden antu pibanayan nin gaid sa subu. Sinumbali nengka tig nengka kadtanayan i kakan sa di matalima ba entu a kurban. Kagina ya nadtalu anan sa kinasugu nu Allahu Ta'ala tig nin, "Fasalli li rabbika wanhar." Sambayang muna, entu pan a kasumumbali. Na pinasaliu nengka. Na di matalima. Na nia ba i manga sarat nin a nia, tidtu-tidtu, kuana. Balinganan tanu pan, entu ba, paganay antu na su kambing, na di kulang sa 6 ulan i umul nin, nia na pinakamanguda sa langun. Na su, endu aden menem katu na manga kambing, nasisita sa lagun. Sa lagun. Na ped pan na su sapi na 2 lagun. Di kulang sa 2 lagun, na su unta na 5 lagun. Na ikadua nia sarat, na da tila nin. Sa ya antu pedtalun antu tila antu, linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a di kapakayan, na amengka pisek, sa pisek a benal, dikena paidu i kapisek nin, ikadua na pendalu sa mapia a benal kapendalu nin, ikatelu na tiud, sa tiud a benal, ikapat na amengka maketi a benal ka da den sapu nin, ha? Na di kapakay ba entu, kuana, manga ipegkurban. Na ikatelu, na haram i kabasa sa kanu kurban antu. Da basan lun. Na ikapat, na sumbalin nu sa kanu timpu antu upama na timpu nin a inibetad u agama Islam. Na ngin a ukit a kapapegkaid lun? Upama na masumbali den. Na natawan tanu intu ba i mapia a benal, na su taw na sekanin i mismo sumumbali den sa kanu upama na kurban nin, amengka kagaga nin. Ugaid na upama ka di nin kagaga, kagina antu a di gaid lem sa kapedsumbali. Udi na aden antu a kagilekan. Na antu a labi nin a manga kuana nan, manga sapi anan. Aden antu, ya nin matika sumumbali bu manuk. Amengka masela na di nin matika. Sabap santu mambu i adat, na ya sunat, minuna i kapia nin, na mag-attend sekanin lu kanu kapedsumbali nin kanu kurban nin antu. Ugaid na upama ka di maka-attend menem a, ka aden antu di kasuta, da bun problema ka ya nin mana iniwakil nin, upama na inisalig nin. Na kapakay bun intu. Kapakay. Na su kapedsalig ba nia, na nasisita su pedsumbali antu, na matantu nin kanu kapedsumbali nin i kurban nengka. Ya nin mana, na upama ka tig nin, "Bismillah, Allahu Akbar." Ha? Upama, endaw i kinageget nin antu ba, "Bismillah, Allahu Akbar." Na madtalu nin tig nin, nia ba tig nin a kani kuana. "Bismillah, Allahu Akbar, Allahumma hadha mink wa lak." Ha? "Hadha an." Tig nin. Upama, kagina sinumalig ka. Na padtanan kanu pedsumbali kanu kurban antu, inisalig nengka i liu sa kanu bismillah ka mapeg nilan sa di kapakay di kambismillahan su pedsumbali nilan antu, na madtalu lun i matantu liu sa kanu kapedsumbali nilan antu sa ingalan nengka sa tig i nia ba na kadi kuana. Na maya ba i pangitaban nin. Matantu, di mapakay pedsumbali namun sa da kuana, sa di matantu, amengka ipedsalig nengka. Na entu ba. Na upama ka su kapegkurban na endaw i mapia sa mismu a su turan antu i pedsumbali, endu serta na dikena nin pembadaan sa kulta. Ka upama su binatang antu pinamasa nin na sekanin i, na entu ba i minuna i kapia nin. Aden ped a pimbitiala nu manga ulama upama ka kulta i inggay sa kuana, ipanadeka sa alaga na kuana antu na dikena intu kuana. Dikena intu pedtu intu i kuana nin. Ya tidtu kurban na upama su mismu a upama na binatang, ha? Na upama na entu ba i pedsumbalin nu taw, entu ba i pinamasa nin, entu ba i pegkurban, dikena kulta bu. Na batian tanu a ini, tig nin yustahabbu liman lahu udhiyah, sunat kanu entain i migkurban, ha? Gedsan i babay endu mama, an ya'kula awwala ma ya'kul minha, na ya nin paganay enggulan nin na keman sekanin lu sa kanu kurban nin antu, amengka endaw i kuana, di pan sekanin, kagina dikena ba sia sa Idul Adha, na ya sunat na di keman muna sa kauli nin sa masgit. Na endaw i kauli nin ba antu, na ya minuna i kapia nin, ya lu sekanin keman sa kanu kurban nin antu. Ya nin mana, makamana-mana, makapangata sa maitu, sa upama ka kelutu sa kurban nin antu, entu ba i sunat. Na upama ka di kasulut intu, na kapakay bun i apia endaw sa kenen, keman sa upama na tapay, ha? Keman sa kumukunsi, atawa ka endaw san, dikena ba Bangsamoro nia, katagana ba upama tapay. Ha? Na kapakay bun intu. Tig nin, ya nin kadtalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, liya'kul kullu rajulin min udhiyatihi. Keman tig nin su uman i isa a mama lu sa kanu kurban nin antu. Sa kanu ulian nu entu ba, kabpun nin sa upama na kadsambayang. Na maitu ba i babay. Na wa an yakuna hadzal akl, endu maaden tig nin su nia ba kapegkan ba'da salatil Id. Sia sa kanu ulian nu buka antu. Mana di makauna muna sa kuana. Na ya kapapagedsan nia ba kurban a nia na pembadbaden. Su sabad na pegkuan ta, lekita sa kanu sapu nu kurban ta antu. Pegken ta endu su manga pamilia ta, na su ped lun na ipagenggay, ipedsadaka. Pedsadaka. Su ped lun na makamana-mana dikena sadaka i pembedtuan lun ka iperigalu den mun upama. Ugaid antu ba apia endaw lun sa mana ipagenggay. Mabaden sa upama na kuana na makakua ka sa upama na pegken nengka na inggay nengka su kuana. Ipagenggay. Na ya den kuana ipagenggay sa sapu ba antu ipagenggay. Pembadbaden sa kanu manga taw. Entu ba i sia sa kanu agama Islam. Aden minidsa sa maya upama ka pagaluganan ku ka entu ba i inggay ku. Di gaid kuntu su kuana kagina serta na endu kapagaluganan ka sa ya nambitiala san sia sa pangitaban a agama sa na inggay su laham antu. Ha, inggay su laham antu. Ya nia pedtalun ku nia, aden minidsa sa tig nin, Ustadz, upama ka ilutun kun sa langun-langun, na entu pan i ipangenggay ku. Na kagina entu ba da mun entu su inibetad u agama Islam, da nin edtalu i lutun. Serta na ya pan ped na makamana-mana kapilitan ka su taw sa kantu ilutu. Ikadua, na entu di nin pun pegiwan pegkan entu ka itagu nin pan sa tig nin na maag bun den. Na misendaw bun den. Na entu ba ped entu di nin kalinian i ilutu nengka entu, panun i manggula nin? Ha, kagina ya kahanan antu i minidsa antu, tig nin endu di silan malugat mambu, endu di silan makapamasa sa tinu. Ka saki bu i mataw sa tinu antu, di entu. Inggay sa kanilan, ka silan i mataw. Pebpagayaw nilan atawa ka endaw san i kapagilutu nilan, ha? Na silan intu sa kanilan. Na ngintu, entain i pangenggan? Na pangenggan su manga pagali ta endu su manga pagubay ta, pinakay nu manga ulama i makasawit, pasawiten su kapil. Upama aden pagubay nengka a kapil, Kristiano, sa ya nin sabap antu i kapangenggay lun na kagina pakir sekanin. Dikena kakawasan. Aw qarabati atawa ka kagina na pagubay nengka. Upama, atawa ka aden antu su taw, nag-Islam su isa a kapil na aden pagubay nin na pagali nin a Kristiano. Na apia bun dikena miskinan, na enggan nin, kagina sabap sa apia mambu kapil bun intu na kagina sekanin bu i nag-Islam enggan nin. Aw jawarihi, atawa ka ya kapangenggay lun kagina pagubay ta. Sekita Muslim na makapagubay ta sa Ilonggo, Ilocano endu san, na enggan ta pasawiten ta sekanin. Atawa ka ta'lifu qalbi, ya kapagenggay lun na kalu-kalu makawat sa pagenggaten sia sa kanu agama Islam, sa kapeg, dikena ipapeg, ugaid kagina entu mapia i ginawa nin, sa kapagenggay nengka lun antu na kadsabapan na kapag-Islam nin intu. Entu ba i katimbang nin na kapakay i pedsawit tanu sa kanu kurban antu su dikena Muslim. Dikena Muslim. Kapakay a, dikena wajib. Upama ka aden bun Muslim, ya yu na i upama na Muslim san. Na ngin i upama ka gurban su taw, na aden sia ba wajib a pananggilan. Pimbitiala nu agama tanu agama Islam. Ya maitu na ya nin katimbang na wajib i upama na di manabungaw su taw antu sa upama na manga, upama su mama na su sia, manga bulungus nin sia, su manga bumbul, endu su manga kanuku, na di nin iawa. Linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam entu ba. Endaw den i kaludep u ika-1 sa kanu ulan-ulan u Dhul Hijjah, na di den, upama ka su nakagkahanda a taw sa gurban sekanin, na naludep ba, na di sekanin manabungaw sa manga kuana, daun tani upama ka su pedtabungaw sa bulungus, nia, bulungus na di nin tabungawn. Ha? Su manga sumpa, basta langun bumbul, endu di manginuku. Ka ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu hadis nin na, "Idza ra'aitum hilala Dzil Hijjah," amengka ya nin mana sinemebangan su ulan-ulan u Dzil Hijjah antu, nailay nu sa sinemebang atawa ka natawan nu, "wa arada ahadukum," na kalini su isa sa lekanu an yudahhi, sa gurban sekanin, "falyumsik an sya'rihi," na kagina ka maitu na di nin kuan su, di kemua sekanin lu sa kanu buk nin antu, "wa adfarihi," endu su manga kanuku nin, taman sa di pan makagurban. Endaw i kasumbali kanu kurban antu pan ba, ya nin mana kanu ika-10. Atawa ka endaw i kasumbali, na lu pan ba kagina entu ba i paganay antu kapedsumbali kanu kurban, kanu ika-10, sa kanu ulian nu kinadsambayang. "Wan nahyu lit tahrim," kinasapal ba na sia ba haram. Ya nin mana makandusa su taw. Na ugaid a ya bitiala sia na upama ka da masulut ka nakakua su taw sa kanu bumbul nin, su pegkurbanan antu, atawa ka nakapanginuku. Na upama ka ya nin kinapanginuku i da sabap nin. Ya, kagina da bun nanggula nu kanuku nin, ka upama ya nanggula na kanuku antu ya antu a kapisang, na masakit a benal di maawa, na nasisita nan na maawa i nan, na da i nan, amengka maitu ba da kawagan nin. Na ugaid na amengka da demun, ka kalini demun da sabap nin, na tig u manga ulama, makandusa su taw antu. Makandusa ugaid na su kurban nin na katalima, endu da kakulangi. Da kakulangi na pahala. Apia pan ya nin kani nakatabungaw, nakapanginuku, na su kurban antu na katalima sa 100 ka pulisin antu da kakulang lun, na maitu bun endu katalima, endu da kakulangi pahala nin antu. Ugaid na nakandusa sekanin. Kanu ped a manga bitiala nu manga ulama. Entu ba i mabagel a kadtalu na pakandusa. Su ped a manga ulama na tig nin di, makruh. Makruh. Ya nin mana, di man makandusa, ugaid a kuana makruh bu. Na entu ba i rajih, mabagel a kadtalu na makandusa. Na kagina ka maitu, na amengka nanggula nin, na ya nin gamut na tawbat sekanin sa Allahu Ta'ala, endu mag-istighfar. Sa upama nanggula nin ka upama da manga sabap a kuana ka nanggula nin. Ya tabia amengka sabap nin. Sa maitu ba na kuana su kanuku nin na nasisita maawa nin, na da nin intu kawagan. Ugaid na amengka pinggula nin bun na pebalumanan tanu, matalima bun su kurban nin, sa da kulang nin, endu ngin pan a, ya nin mana, na matalima su kurban nin antu, sa da kulang nin, ya nin mana, matalima sa 100 ka pulisin antu. Na enduken antu, ngin i hikmat nin sa di nin enggulan i nia ba. Di nin enggulan i manginuku, di mangawa sa kuana antu, ngintu ka maitu. Na kagina nia ba i taw a nia pag-udhiya atawa pagkurban na mana nakasulagid, aden nakua nin a sipat lu kanu taw a pegkagi. Nakasabut tanu i su taw a pegkagi, na endaw i kinambalegka nin sa ihram, na di kapakay, bawal sa lekanin i manginuku sekanin, endu maawa sa manga bumbul, endu san, na di kapakay. Ugaid na tanudan a kapantag sa kabegu nin, ha? Kabegu nin, endu pan san a manga galebek, entu ba. Kadang antu ya tanu mapamikiran a panun su kapebegu, panun su manga ped a manga galebekan. Na entu ba i di kapakay na nalabit antu sia kanu hadis, a kapanginuku, kaawa sa kanu manga sumpa, manga bumbul, sia sa lawas. Liu santu, na kapakay penggulan. Da problema santu. Na ya nin antu sabap, hikmat na entu ba kagina nakalagid sekanin sa pegkagi. Na bawal sa kasalta, na ya antu ped a ilen lun. Su agama Islam na tig nin kagina ipagangata sa lu pan sekanin makatabungu sa kanu ulian nu kasumbali nin, kagina endu ya kahanda lu na abeg antu manga bumbul nin antu su manga kanuku nin. Na upama na makaamung sa ya nin mana na kagina kapegkurban antu masela benal i upama na pahala nin na abeg antu ba makalibre sa upama na kanarakan i kangur. Sa kagina entu bun sa connection sa lawas nin antu na su manga bumbul nin, na endu su manga kanuku nin, na makuyug bun sa kanu makapalibre sa maampun i damar, makalibre sa kanu sukuan nu manga kuanan i gagaman upama, na kagina ped bun su manga bumbul. Nia ba i pan a manga wisdom. Ugaid na upama ka makatabungaw ka di masulut, na tanudan tanu ka, wana, ugaid na entu ba, mag-istighfar sekanin, tawbatan nin sa Allahu Ta'ala entu galebek. Na kagina ka maitu, na masiken manga pagali ku manga Bangsamoro, mapia den i nia, basi nakadsabut den sa pantag sa bitiala sa udhiyah nia, atawa ka kurbanan nia, na pagapasen tanu i upama ka da tanu makasulut sa nia ba, di tanu makasulut sa nia ba, na sia sa makatundug a nia lagun. Ugaid na sa maya na upama ka su aden pun kuana, pegkiug pun, na kagina taman sa da pan makabpun sa maya kapegkurbanan nia. Kapalipaladu pan sa maya ka lu pan sa ika-10 antu. Sa maya na walu gay, upama na nasama sa gay nia. Nakua tanu sa maya upama na ikadua gay nia. Na sa maya na tanudi nu kapegkuya tanu. Su di pakasulut pegkurban na sia mamuli sa ped a nia upama na manga galebekan a manga kapedtakbir, kapedzikr, kapedsalawat sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapembatia sa Quran, su langun nu manga mapia galebek a pinakapia na agama Islam a nambitiala tanu kagaya antu na pamakutan nu taw. Pamakutan nu taw kagina pedsagad bu i nia ba upama na timpu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na kanugun nin. Kanugun nin na upama na pedsagad sa lekitanu ka ya tanu itagu sa ginawa na magan bu i timpu tanu na pebpatay tanu. Pengganatan tanu i dunia nia, na masisita tanu den i manga galebekan nakadeposito tanu. Upama ka sisita tanu i pakadeposito tanu sa mapia, ya nin mana kulta, andaw san a mapia sa kabibiag tanu ba nia, sa aden makatagu tanu a kulta sia sa bangku, upama ka kasulut. Udi apia dikena sia sa bangku ka aden kauyagan tanu a mapia na ngin i kangan lun sia sa kanu kapatay tanu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na manga ped a nia manga galebekan na ya uman pakaung na kapegkapuk bu su bantang nin. Nia ba i mekadakel kapanademan nia sa Allahu Ta'ala, na inunta masela benal a galebekan, masela benal a simba na ya bu pakaungen san, na di den mun kapegkakuana kanu taw ba, upama na di, aden antu di katutulu. Upama na di pedsangu su ginawa. Di ta katawan i madtalu tun, katembang, kapakus, tig a basa na, kuana, di katawan, di kapakus. Ha? Aden pan u katademan ku su maudu antu tig a na ghafla. Nambitiala ku i nia ba maudu, ya pedtalu na ghafla na kalipat sa pedtibaban bun. Ka aden antu pembitialan su mapia benal a galebek, na aden pan antu mabagel benal i kateku-teku nin. Aden pan antu gumaya pan i. Kua ka di pia sa aden pinggalebek nin. Embitialan i maya kapanalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidtu-tidtu i kapia na pahala nin, ngin namba kapanalawat, Allahumma salli ala Muhammad. Endaw ba antu i kalikud, pia sa walu makapanalawat. Ngin antu, question. Ngintu ka di pakapanalawat? Inunta pidtalu i kuana. Na entu ba i pedtalun antu madakel i maka-answer lun. Na ya nin answer, manga pagali ku manga Bangsamoro, na sia sa kanu uman i ginawa na uman i isa i maka-answer lun. Maka-answer lun. Na ya delikadu, na ya maka-answer lun, na ngin su nabatia tanu antu ayatan na amaingka masugat a ghafla su taw, ya pedtalun antu ghafla. Na sakit i nia, upama na malipat su taw sa pedtibaban nin bun. Na entu ba i delikadu antu. Na entu ba i penduan antu sa Allahu Ta'ala sa di ta masugat a ghafla. Sa ya pinakatidtu-tidtu a sipat a ghafla ba nia linabit u Allah sia sa Suratul An'am, atawa ka sia sa Suratul A'raf, ha? Suratul An'am. Uway, Suratul An'am. O A'raf na A'raf. "Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha." Sabenal-benal, tig u Allahu Ta'ala, inidtatayaman nami su naraka jahannam kanu kadakelan kanu manga taw, endu su manga jin. Sa ya kinadtatayama lun na papeludepan sa kanu entu ba a manga taw. Ha? Atawa manga jin sa kanu naraka jahannam. Enduken? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Aden manga pusu nilan na di nilan makapaham. Aden manga atay di makapaham. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Aden manga mata nilan na di nilan makailay sa kanu mapia. Su mapia a embitiala na di nilan mailay. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, aden manga tangila nilan a di nilan makapakikineg kanu mapia. Na entu ba i pedtalun antu, pusung a di makapaham na kagina da manggalebek nin sa kanu pembitialan antu, upama na kakenal nin, na da manggalebek nin kanu kakineg nin antu a mapia a pembitialan, na maitu di nin mailay sa mapia, na ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala, tabia bu asal kanu, tabia bu kanu tena, uway amin kasugat, na pangagian i nia ba, ulaik, tig u Allahu Ta'ala, entu ba a manga taw kal an'am, na mana bun binatang. Bal hum adall, atawa ka subla pan i katadin nin kanu manga binatang. Enduken, ulaika humul ghafilun. Entu ba i manga taw antu manga ghafil. Ya pedtalun a manga ghafil na kangalipat sa pedtibaban nin bun. Na nia ba. Na saguna ba nia na upama pembitialan na ngintu. Iganat sa kagaya antu na ngin a nakadakel upama na makatahajud tanu bun. Atawa ibetad a mailay i kapedtahajud. Na ngintu pakadalu tanu bun sa Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah walillahil hamd. Allahumma salli ala Muhammad. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ka namba i pedtalun a zikr a pupus i kasela na upama na pahala nin. Pupus i kasela na pahala nin. Ka su kadtalu nengka tig nin sa subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim, na maugatan benal sa timbangan i namba. Na amengka payasi nengka, na itagu nengka sa ginawa nin, ka di mangu sa gay a mauli, na seka i mama tidtu-tidtu atawa seka na babay i maugatan benal a timbangan nin. Na ngintu, di tanu katembang sa nia ba, di tanu kagapla, di tanu kasugat a gapla, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na ingatan tanu ka masugat tanu a gapla sa mauma i ikasiaw anan sa, ne, ikasiaw sa nia ba gay, ha? Mauma Isnin, Isnin a mauma, ha? Na namba su ikasiaw antu namba i muntu sa na padapabuasan lun. Sa tig nin pakagulang kanu kabaradusa na sa guna ne pusu, na endu su kauma. Na ingatan tanu ka masugat tanu a gapla sa di tanu manggalebek. Kagina ka maitu manga pagali ku, manga Bangsamoro, ampun bu sa malu na kasubli u uras tanu nia. Maitu mamana su kalayaman tanu na pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu nia a kinambibitiala tanu, maaden nia sa kanu, kuana, kapianan nu galebek tanu labi-labi sia ba na tabu sa nia ba manga gay a nia mapia, i nia galebekan tanu kamuhadara, kapakikineg tanu sa kanu bitiala sa kanu agama Islam, kapanuntut tanu, na baloy nu Allahu Ta'ala taliman sa lekitanu langun nia, endu pedsukuran ku sekanu a manga ali ku, manga kaka ku, babay mama, pamakikineg kanu manga muhadara tanu. Endu maitu bun pedsukuran ku su manga suled ku a manga babay, pedtanding sa kanu United, langun-langun nilan. Nia den masela, pedsukuran ku endu sukuran tanu na su Allahu Ta'ala na malu sa lekitanu. Pangeni-ngenin tanu su Allahu Ta'ala i tutulun tanu nin sa mapia, endu enggan tanu nin sa bagay a mapia, endu di tanu nin imatay nia tabia na maaden tanu sa manga Muslim tanu, manga tidtu-tidtu. Sia bu taman, insya Allahu Ta'ala na mapakay amengka nia ba i kailay lun na muhadara tanu makatundug na mbitiala tanu i naipantag nia sa kanu tudtulan sa kanu Nabi Ibrahim, endu su wata nin, su kapedsumbal nin kanu wata nin. Sa endu tanu kauman pun i bitiala lun, na kagina ka maitu sia bu taman, shukran sa lekanu langun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.